Malɛ. Ji̱ Kuɔth, lar yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Lar Kuoth tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci ko̱r rum kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ku banɛ riet kɛ tin cɛ lath kä, tin ca lath kä Sabbath School kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kädan banɛ kɛ bi liŋ. Ɣän lar yɛn diaal tɛ̈th lɔaac gua̱thnikun diaal in ta̱yɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gui̱cnikɛ kä liŋnikɛ. Canɛ tekɛ ŋi̱i̱c ti gɔw ti la kɔn ŋi̱i̱c kɛ kɛn nyi ŋi̱i̱c kä diaal kɛ juɔk. Ɛ tok nikä nyuɔthdan kɛ lat tukä ŋi̱i̱cädan kä buk ŋi̱i̱cä. Amäni mi ci lithin ni diaal cikɛ thuɔ̱k. Ba wan ɛn tɛm ni mɛ bä bi la̱r yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn diaal kä bä nɛy diaal tin ŋi̱eec. Bä kɛ bi la̱r tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ min ci kɛn ɛ la̱t. Ŋi̱i̱cni diaal tin ci kɛn kɛ thop cikɛ wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱dan kɔn diaal bikɛ kɔn luäk kä banɛ rɔ com kɛ wä banɛ wä kä Baibol banɛ kɛ kuɛn. Mi te raan kɛ thiec bɛ jak in thiec de nɔmɔ bɛ jak kä bä kɛ wä ba ben guic ba luɔcɛ. Kɛ ni ti ŋi̱eec kɛ naath. Ɛn i̱ bi Kuoth kɛɛl kɛ kɔn diaal gua̱n kɔn diaal go̱o̱li. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä kä min bi kɔn ɛ ŋi̱eec ɛn laŋnɛ. Gua̱a̱th nhial kɛnɛ piny lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ku ci kɔ nööŋ ku bakɔ thuk ti gɔw ti ci kam kɔ ti bakɔ rɔ ŋi̱eec kɛ bakɔ kɛ bi liŋ. Ɛn lɛp cɛr kɔ kä lɛp loc kɔ. Jaŋ yiëë thuk dumin gɔaa kä ben rɛyda. Ku bakɔ bo̱th rɛy liɛŋda mɛn latdä kɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Laŋ ji̱ kɛ kui̱ ti ciëëri da̱ŋ dhieec diaal. Tin ci lat ɛmɛ lat rɛy juɔkä kɛɛliw. Bikɛ ka̱m puɔth mi ro̱ŋ ci nikiɛn Kuoth cakä. Kä bikɛ bo̱th ku bikɛ nɛɛku la thuk ti gɔw ti̱ti̱. Ɛn i̱ ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Ku ci kɔ nööŋ ci kɔ yop rɛy juɔkä kɛɛliw kä naŋ kɔ cäŋ kä cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɛn i̱ bikɛ bo̱th thi̱n kɛ lua̱ŋ mi bëë kɛ ji̱. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ŋi̱i̱cdan in walɛ nɛmɛ. Ŋi̱i̱c mi gɔaa kä ca kɔn ka̱m ŋi̱i̱cni ti gɔw ca kɔn ŋi̱eec ti ciëëri. Kɔn tin ci kɔn la ruaacni kɛ ni̱n da̱ŋ dhieec diaal. Cikɛ wä gɔw ɛlɔ̱ŋ. Min banɛ ruac kɛ kui̱dɛn walɛ. Ruac kɔn kɛ kui̱ kɛ kui̱ ŋa̱thkä mi di̱i̱t. Ɛn ŋa̱th ɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ ca larɛ. Ɛ ŋa̱th Jacua kɛnɛ Kalɛb. Ɛn banɛ liŋ ɛn ɔ di̱t kɛ ŋa̱thdiɛn ɔ. Ce̱tkɛ lat in ca lat kɔn ɛ nyimandan ni Nyabɔy. Nyabɔy James Dɛŋ. Cɛ kɔn ŋi̱eec ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nyuuth latkɛ tuk kä ŋi̱i̱cädan. Ɛn Nyabɔy la̱rä ji̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ lat in ci latdɛ. Min tɔt in bä mat thi̱n ɛn wanɛ mɛ. Ɣöö ɛn ŋa̱th mi di̱i̱t mi tëëkɛ ŋa̱th mi tëëkɛ nɛy ti te ŋa̱th mi di̱i̱t lotdɛ ni ɣöö bɛ te nɛy ti te ŋa̱th mi tɔt kiɛ ŋa̱th mi kuiy. Kä rɛw ti gua̱ckɛ rɛy tëëkä ran. Kɛn gaat Israel tëë ca jak. Kɛ ɣöö bikɛ wä liɛm wäkɛ la nɛ wäl rɛw. Thok kɛ ci wä ben kɛ cikɛ gua̱c. Ɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti te ŋa̱th mi di̱i̱t rɛydiɛn. Ɛ kɛn i̱ ro̱l mi gɔaa kä banɛ jek. Bi kulɛ kam kɔn. Ɛ nɛy tin kɔŋ ɛ ci ro̱l mi dee kɔn ɛ mi luäŋ kɛ mi joc kɔn jikɛ. Di̱t kɛ lo̱ŋ lany kɛ nɛy kä bum kɛ lo̱ŋ. Kä tekɛ wi̱i̱ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ däk. Lunu cikɛ mëë ca lar nɛy da̱ŋ rɛw ti ca gak. Wut ëë di̱i̱t ëë da̱ŋ rɛydiɛn ala Kaleb. Ca ruacdɛ lo̱k. A go̱r kɛ ni ɣöö dee näk bä. Kɛ ɣöö kuk nak ɣöö ba na naŋ gua̱a̱th mi ca bi luäŋ kɛ mi ji̱kɛ jɛ. Lut ni ɣöö ji̱n thol rɛy ŋäthkä a ni duth kɛ nɛy da̱ŋ wäl. Nɛy da̱ŋ wäl kɛnɛ nɛy da̱ŋ rɛw tëë kɛnɛ i̱ dee bä raar kä Egypt. Lur nu ci kɛn diaal thuk kɛn i̱ dee bä raar kä Egypt. Ci duɔth ni kɛn i̱ da̱ŋ rɛw ti kɛn tëë ci cop kä Kɛnɛn. Lur nu kɛn i̱ ti ci duŋ Kuɔth ci kɛn guɔ̱ɔ̱r mëë ci Kuoth lar i̱ bɛ la̱t. A ɣän imɛn kɔn bä. Mɛ ca lar kɛ mɛ. Ɛ jɛ min ca lar kɔn. Rɛy ŋäthkä. Kɛ wä kɔn gua̱a̱th mi kui̱c kɔnɛ. But ca lar jɛ kɔn i̱ mun mi gɔaa. Ɛ ro̱l nhial ɛ cieŋ mi gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱th in cieŋ Kuoth thi̱n. Ram min bi thi̱n ɛ Kritho Yecu kä cɛ loc thi̱n. So jɛn cieŋ in banɛ jek. Min banɛ jekɛ, banɛ jekɛ ŋa̱th ce̱tkɛ mɔ ci nɛy da̱ŋ rɛw tëë ci tekɛ ŋa̱th. Cikɛ nɛy diaal dee ci wä kɔɔriɛn dee ci ŋa̱thdiɛn guɔ̱ɔ̱r cikɛ cop amun nɛy ca lar. Amäni kɔn bä mi ti kɔn kɛ nɛy rɛw ti bi ŋa̱th. Kä banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r banɛ cop mun nɛy ci Kuoth a lar. Mɛ ca lar kä ji̱ Rom cio̱kä 7 bäth 15. Ɛ nyuään. Kul raan wee go̱o̱rɛ mi gɔaa mi dee lat rɛy Kuɔth. La mi jiääk la wiaa ben ni min jiääk in cɛ go̱r i̱ dee lat. Ɛŋu kucɛ jak i̱ lät i̱ jɛ mɔ? Tëë rɛw ti gɛm rɛy lo̱cni kɔn. Rɛw ti gɛm rɛy lo̱cni kɔn ni ciaŋ riäŋ kɛnɛ ciaŋ yieekä. Go̱r kɛ ruec kä ɛn ram mi Christian. Ruec ɛmɔ go̱r ciaŋ riäŋɛ min ku Cɛytan lɛ lät kɛ jɛ la mutdɛ. Min go̱r ciaŋ yieekä jɛ cɛ wä kɛɛl kɛ min go̱r riŋɛ. So ɛ jɛn tëk in te kɔn thi̱n la Christian ni. Ŋu banɛ kulɛ lɛl ɔ? Yan mual kɔn piny kɛ laŋ. Kuc Kuɔran ni Yecu kɛnɛ ŋi̱eec diaal tëë nhiam tin dee kɔn ŋa̱thdiɛn guɔ̱ɔ̱r. Kä dee kɔn dɔp. Ci kɛn lar kɔn nɔ. Min banɛ rɔm kɛ wi̱dan. Jɛnɛ. Tëëkɛ ji̱ Ibru cio̱kä 13 bäth 7. Ɛ jɛn ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ kä ca kuën kɔn ram mi ŋi̱i̱c kɔn. Ɛn i̱ luɔc thi̱n kuɛnɛ jɛ. La̱rä ram in ci ŋi̱i̱c wanɛ mɛ. Kä cäŋ in jol kä juɔk la cäŋ kä kɛl. Ram in ci ŋi̱i̱c wanɛ mɛ. Ɛ nyimandan nyan dec ma ŋook. La̱rä jɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ŋi̱i̱c in cɛ ka̱m kɔn. Cɛ ŋun ɛ gɔaa. Kä wanɛ kɛ mi rep kɔrɔ. Kɛ kuën kä kɛn ti ca la̱t kɔn ti. Te banɛ thuk to̱run kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛ banɛ nyɔk ni juɔk, banɛ nyɔk ni ŋi̱i̱c do̱diɛn ŋi̱i̱c juɔk kɛnɛ mi kɛ gua̱a̱th bi ben. Ya min ca la̱r kɔn wanɛ mi bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ kui̱dɛ ɣöö ŋa̱th mi ro̱ŋ. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c di ŋa̱th i̱ ro̱ŋɛ. Ya a kɛl bi bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɣöö ŋa̱th mi ro̱ŋ. Ya tëëkɛ dup rɛw ti bi kɔn ŋa̱c ti dee kɔn ŋa̱ latdɛ. Ŋa̱th nuŋ buɔ̱m lɔaac. Ɛ thi̱n rɛy ji̱ Kuɔth. Buɔ̱m lɔaac mi ci rɔ dee met wany ɛ bi Kuoth ba̱ny piny kɛ jɛ ɛ cäŋ ɛ lia̱a̱. Kɛ ŋa̱th mi nuŋ luär lɔaac rɛy ji̱ Kuɔth. A cäŋ tëëk ti ŋuan ti ŋäc rɛy Kuɔth bä. Kä ci luär ben. Di kac kui̱ gua̱n tɛ̈r Kuɔth. Di yɛ kui̱ ci jiɛɛn kä min ci Kuoth rial kä kɛ kui̱du. So a jɛn min dee mat kä mɛ ca lat kɔnɛ ɛ nyimandan ni nyan dec ma ŋook. Bi kɔn ɛ ŋa̱c jɛn ŋa̱th. Tëëkɛ mi go̱o̱rɛ lät rɛy dolä. Go̱o̱rɛ nhök kɛnɛ kɔc lɔaac rɛy dolä. Kä thil läni rɛy ŋäthä kiɛ rɛy nath. Mi thil nhök kɛn kɔc lɔaac. Thil mi dee kɔn te rɛy ŋäthkä kɛ jɛ rɛy Kuɔth. Ko mɛɛkɛ ji̱n ni wä bi ben rɛy Kuɔth kä mɛɛkɛ ɣän. Duŋdu rɛw tin ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn bi kɔn jakä bum. Cu Baibol jakä nan kɛ ji̱. Nini diaal. A cäŋ ci cuuc moc rɔ kɛ gua̱a̱th mi bi kuɛn. Cu pal päl gua̱nh diaal. A cäŋ lɛ ti bä. Teni gua̱a̱th tɔt mi bi Kuoth la tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Run waŋ cäŋ däär kɛ thiaŋ. A jɛn kɛn muni ko̱o̱ran tin ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn. Cikɛ yio̱w nath banɛ tɛɛr ko̱o̱r rɔ kɛ kɛn yio̱w yiëëkä tin ci Kuoth kɛ ŋun kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Nɛ ca com kɔnɛ kɛ ŋa̱th Galeb kɛnɛ Jacua. Mi cäŋ ci kɔn ŋa̱n nɛɛni kɔ̱kiɛn guur. Nɛy ti tekɛ kɔn kɛɛl ti la bo̱o̱th kɔn. Guɔ̱ɔ̱n a ŋa̱th göökni kɛnɛ jaak Kritho Yecu tëë nhiam. Mi kɔn wä guɔ̱ɔ̱r bi Yiëë Kuɔth kɔn thiɛŋ. Kä bi Kuoth bi min go̱o̱rɛ banɛ jek ban bɛ dhil lät kä kɔn. Canɛ ben kä cäŋ kä rɛw. Ɛn cäŋ kä rɛw, mi guic kɔn ŋa̱th tekɛ Galibɛ. Ca lar wanɛ mɛ käm ni wec pa̱a̱m ɛmɛ. Ɛn wec pa̱a̱m ca ka̱m Galibɛ. Ɛ wec pa̱a̱m mi tëëdi. Kä ŋu mɛɛkɛ jɛ jɛn ɔ. Ya wec ɛmɛ mɛ wä kɔn kä thuɔ̱k. Tin ca lat thi̱n. Ɛ jɛn wec ti nɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëë cɔɔl gaat Israel tëë ci wä liɛm rɔ ce̱tkɛ rak. So ram kɛl kɛn tëë ci wä kɛ liɛm ɛn wec ɛmɔ guiɛ jɛ bɔ. Dual na kɛ ko̱rɛ. Cɛ wec ɛmɔ mɛk. Ɛn ɣöö bɛ dhil ɛ wecdɛ bɛ ko̱r ɛ tɛr. Cɛ kɛn gaat Israel tëë te kɛɛl kɛ jɛ. Thok duëëliɛn. Cɛ lar i̱ ram bi wec ɛmɔ kɛp ɔ bä ka̱m nyaatdä nɛɛk nath. So ci gat däman cɛ mi cieen ɛmɔ cɛ wä la̱t. Cɛ wec kɛp kä cɛ ka̱m nyaatdɛ. Wec ɛmɔ ɛ wec Kalib. Amäni walɛ kä jɛn wec nɛɛni tëë di̱t tëë luɔth kɛ tëë te ram kɛl la kɔn a liŋ tekɛ Galiath. Ëë dual gaat Israel kɛ jɛ kä cuɛ wä näk dhɔl mi tɔt mi cɔal i̱ David. Lot ni ɣöö Cɛytan bä tëëkɛ dup ti ŋuan ti la tiam ɛ kɔn kɛ kɛ. Mi cɛ ben i̱ di̱t ce̱tkɛ Galiath dee kɔn diaal wäŋ kɔn näk. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi biɛ gak. Ɛn ŋot Kuoth gak yɛ. Kɛ ɣöö luaŋ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ci luaŋ mi tɔt luaŋ mi di̱i̱t. Ɣän larɛ dämandan Charles Kam. Larɛ jɛ ta̱th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ŋi̱i̱c in ci ŋi̱i̱c kɔn wanɛ mɛ. Lot ni ɣöö kɛ nɛy tëë ci rɔ jek kɛ i̱ di̱t kɛ nɛy tëë caŋ kɛ ro̱l ɛmɔ i̱ di̱t kɛ kɛ ri̱ŋ. Ci Kalib cɛ ro̱l ɛ jiɛc bä di̱t kɛ yiëë. So ca nɛy tin di̱t kɛ ri̱ŋ ca kɛ tiam nɛy tin di̱t kɛ yiëë kɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ kɛ. Amäni yɛn bä kɛ ɣä mi tëëkɛ ti tiam kɛ kɔn. Ŋa̱n jɛ ci Kuoth ɛ bi nhök kɛ ɛn ɣöö bikɛ kɔn tiam banɛ tiam ni kɛ. Duŋ guɔ̱ɔ̱n min ci Kuoth ɛ lar kɔn. Wanɛ mɛ tëëkɛ riet mi ca lar. Kɛ thok liŋ li̱n wan kɛ thok Ibru mi cɔal i̱ Yulai. Ca wee lu Yulai. Ca wee lot ni ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ dual kä da̱a̱ diw. Duŋ min banɛ ŋa̱c kä jɛn Yulai. Mi canɛ dual kä canɛ tekɛ diw rɛy Kuɔth. Ci min lät kɔn kä Kuoth kiɛ min go̱o̱r kɔn kä Kuoth ci kɔn dee jek. Ɛn ɣöö banɛ buɔ̱m rɛy Kuɔth. Ɛn ŋa̱th ɛn banɛ nyuɔth ce̱tkɛ mëë ca nyuɔth ɛ Kaleb kɛnɛ Jacua. Ɛ jɛn ŋa̱th kɛ mi bi ben. mi ka̱n ni nɛn. Gaat Israel mëë cikɛ wä kui̱c kä Jordan. Ci kɛn ɛ diw ɛn ɣöö mun ɛmɔ dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ jek. Mëë ca kɛ wä joc kä Ɣa̱a̱y. Ɛ kui̱ dui̱r kɛ mëë ca lat. A kɛn. Ci lo̱ckiɛn cath ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca nɛy ti ŋuan näk. Amäni kɔn bä mi ci nɛy ti ŋuan jiɛɛn rɛy Kuɔth. Diɛw jɛ dee lo̱c kɔn jath. Mi te ji̱ ŋäth kä ti ŋuan ti ci jiɛɛn rɛydan. Ti wa pal ni ti cia kuth. Kiɛ ci kɔc ni kɛn ti ri ciɛ ni kiɛn cikɛ bä pal kɛ. Ci lo̱c kɔn dee tɛth. Dee kɔn kɛ guic ce̱tkɛ nɛy ti ci li̱w rɛy yieekä. Ɛn i̱ cuɔm ni rɔ. Ca kɔn ŋi̱eec ɛ gɔaa dämandan ni Charles Kam. Ci nɛy la̱t a lɔaac Charles kɛ min ci la̱t. Ŋi̱i̱cni tin gɔw tin ci ka̱m ji̱ ŋäth kä Kuɔth kiɛ nɛ Kuɔth bikɛ wä pi̱i̱th kɛ kɛ. Banɛ ben ŋä ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. La cäŋ kɛ diɔ̱k. Min ca la̱r kɔn thi̱n wanɛ mɛ. Ca wä lua̱ŋ kiɛ buɔ̱m. Lua̱ŋ cäätdä. Kiɛ lua̱ŋ news kɔn duɔ̱ɔ̱r. Ɛn lua̱ŋ ci kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱rɛ. Ram mi ŋi̱i̱cɛ dämandan ni Gatluak Kɔŋ. Gatluak ci ni ila tɔ lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ lat in ci latdɛ. Ɛn ŋi̱i̱cɛ mɛ. Bɛ ŋut cuɔmɔ kɔ kɔn itin liɛŋ. Gua̱nh diaal tin bak kɛ liŋ thi̱n. Kɛn ŋi̱i̱cnikun ti gɔw ti̱ti̱. Ani bi Kuoth ti kɛɛl kɛ yɛn diaal. Ya wanɛ mɛ. Min canɛ ŋi̱eec ɛn wanɛ mɛ. Kɛ kui̱ luäŋä nyuuthä nɛmɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee rɔ pär kɛ wuɔ̱c kärɔa. Kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee jiɛɛn. Baaŋ. Ŋäc kɔn ɛ puc ti Kuoth kɛ lua̱ŋ. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɔn luak thi̱n ba luaŋdɛ kulɛ nɛn kä kɔn ɛ nɛy tin kuac kɛ jɛ. Kä cɛ thɔl ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r la̱tdɛ jɛn. Ti Kuoth kɛ lua̱ŋ. Kuoth ɛ jɛn cak mun nɔ. Mun ëë cɛ cak cɛ kam gaat Israel. Kä mun ëë ni kɔ̱kiɛn. Ɛŋu lɛ Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ jɛ mɔ. La nɛy ti ŋuan nɛ Kuoth bä cɛ na nyuɔth ciaŋ jiääk. Ɛŋu wee mun ëë ni kɔ̱kiɛn wee kam nɛy ti kɔ̱kiɛn ɔ. Kä ɛŋu näkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɔ luäk kɛ ji̱ Israel thi̱n. Kä cakɛ jɛn kɛn diaal. Ya go̱o̱rɛ luɔt mi ro̱ŋ. Mi lät Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Kä nɛy te wa mundiɛn ka̱n te ji̱ Israel kɛ nɛy ti ci duŋ Kuoth gɔ̱r. Thöpkɛ gaat, thöpkɛ kɛ ala muc ti waŋkɛ kɛ kukun ti thil luɔt ti lät kɛn kɛ kɛn kɛ tetkiɛn. Kä tin diaal lät kɛn kɛ kɛ kɛn ci tuɔɔk tin täämɛ kɛ kui̱ nɛni diaal tëë ci kään rɛydiɛn tëë ca päl kiɛ ci rɔ bar. Ɛn ɣöö bi wut kuɛn kɛ wut kɛn tëë lät kɛn kɛ. Bi ciek kuɛn kɛ ciek. Kä mi tëë ram mi ci mi jiääk la̱t bi nɛy diaal ɛ näk. Ba cuath duel kiɛ ba yan. So kɛ ti nyi ŋuan. Kɛn tekɛ nɛy ti cɔl kɔn kɛ ti walɛ ɛ tekɛ terrorist. Lo̱k Kuoth kɛ ɛn ɣöö bikɛ te ŋuan ɛmɔ. Ku Kuoth buɔ̱mdɛ lɛ go̱r ɣöö ba wä ŋa̱c gua̱a̱th mi thil Kuoth. Ɛ ɣöö lenyɛ kɛn kuth diaal tëë pal kɛn kɛ. A gua̱a̱th kɛ kui̱dan ɣöö thilɛ mi banɛ ŋäth go̱lkä. Ŋa̱th ni Kuoth in ca kɔn nyuɔ̱th ŋäcdɛ ɛ Yecu Kritho. Ɛ jɛn Kuoth bi kɔn kɛn. Ɛ jɛn Kuoth in cak ti diaal. Kä jɛ Kuoth ɛn bi kɔn pälikä kɛ dueer kɔn kɛ riɛm Kritho Yecu. Amäni kɔn bä kɔn ji̱ Kuoth täämɛ ti̱ti̱. Tëëkɛ mun mi ca rialikä kɛ kui̱dan. Lar Baibol ɛ kɛ kɔn diɛɛl kɛ. Banɛ kulɛ jek i̱di ɛ mun mɔ. Banɛ jek kɛ ŋa̱th mi ce̱tkɛ ŋa̱th Kaleb kɛnɛ Jacua. Mi wanɛ cuɔ̱ŋ rɛy ŋäth kä ce̱tkɛ kɛ. Manɛ cop mun ni ci Kuoth a la̱r. Thil ram ci nɛn kä kɔn. Kä thuɔ̱k banɛ jek kä ŋa̱th. Thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi banɛ jek. Ŋi̱i̱cä ŋuandiɛn. Ruacɛ kɛ ciaŋ mi mɔl mɔl ca wee wee mi mɔl mɔl. Gua̱n ko̱o̱r mi mɔl mɔl. Ya dee kɔn guic gua̱n ko̱o̱r cɛ diaal mɔl mɔl kɛ wä thil mi dee luäŋ kɛ mi lɛ dee. Mɔl mɔl ɛ kɛl mi ci Kuoth rialikä bi banɛ tiam ti diaal rɛy cieŋ ni ɣɔaa diaal ti. Ko ram mi mɔl mɔl cɛ rɔ bi yor kä duɔ̱ɔ̱r mi ba wä bɛl thi̱n. Ram mi mɔl mɔl bɛ cuɔ̱ŋ kä min cɛ liŋ kä bɛ guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Ɛ jɛn ciaŋ i̱ ca nɛn kä Moses. Ca jek kɛ nɛy ti tɛr kɛ ko̱r ti nɛy ti buth kɛ naath. Tekɛ ciaŋ mi mɔl mɔl. Ya ɛn ciaŋ mi mɔl mɔl ɛ jɛn mut ko̱r min ci Kuoth ɛ ka̱m nɛɛkɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee kɔn tɛr ko̱ri. Rɛy ɣɔaa mɛ ci kɔn bi guɔ̱ɔ̱r ni cieŋ ti kɔn thi̱n ɛ kɛn kɔn rɔ ni riet Kuoth. Cieŋ nyier kɛnɛ gak kɛ juaŋ juaŋ kɛ guiɛɛr kɛnɛ lät jiäkni diaal. Ci duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ ko̱r mi banɛ tɛr kɛ nhök kuac lɔaac kɛnɛ pälikä kɛ ŋäc kä ɣöö min ci Kuoth a la̱r kɔn banɛ liŋ ni yɛ kä banɛ guɔ̱ɔ̱r yɛ. Latdɛ dämandan ni David Kɛk. Ŋi̱i̱cdan mi gɔaa mi la kɔn a liŋ ciaŋ. Kä jɛn ram mi loc Sabbath School ŋi̱i̱c kɔn mɛ. Ɣän ni brother Kɛk. Lɛ nɛy tɛ lɔaac mi di̱i̱t kɛ lat i̱ ci lat ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn ɛ. Ɛ lat mi gɔaa mi bi ji̱ Kuoth tin liɛŋ kɛ jɛ. Bɛ kɛ moc tɛ lɔaac mi di̱i̱t kä bɛ cärkiɛn bɛ kɛ rialikä ko bikɛ guɔ̱ɔ̱r ni Kuoth. Ɛn guɔ̱ɔ̱r lat mi ce̱tkɛ nɛmɛ rɛy kua̱ran ni Kuoth. Ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn. Dee kɔn lar ɛn ɣöö ca wee car mi dee kɔn gɛr. Ya a thok a car mi dee kɔn gɛr. Ɛ guic mi dee kɔn guic duɔ̱ɔ̱r dee kɔn kul bɛ kɔn naŋ nikä. Ɛ mi gɔaa kä kɔn kiɛ mi jiääk. Kä car in dee kɔn a car duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö a kui̱c bɛ kɔn naŋ thi̱n ɔ. Ci ri gaat Israel wädiɛn kä Kɛnɛn. Ya, mi kɛn kɛ cieŋkiɛn gɛr. Ci kɛn nɛy dee tekä Kɛnɛn, ci kɛn kɛ dee mɛt joc. Dee kɛ yiec ɛlɔ̱ŋ, kä dee kɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Mɛn mɔ dɔ̱ŋ dee kɛ kiɛ nyɔk ŋuɔk kɛ luny kɛ kui̱c. Luny kɛ Egypt. Kui̱c tha̱a̱ŋdiɛn a lat inɔ. Kɛ dual i̱ ci dual kɛ kɛ. Kɛn nɛy ti kɛ ji̱ ko̱o̱r kɛ ɣöö cikɛ ko̱o̱r tok ni kɛ gua̱a̱m mi ci nan. Kä ji̱ diaal, guic kɛn ɛ ɣöö ca mi ce̱tkɛ nɔmɔ ca dee luaŋ. Ɛn i̱ ci nɛy la̱r tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t Rebecca. Andrew. Kɛ lat i̱ ci lat nɛmɛ. Kɛ kui̱ ji̱ Kuɔth diaal mɛnhiku. Tin te dee yiëëkä kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci latdɛ. Ɛn ɣöö ɛn tin bi cieŋ naath gɛr. Banɛ kuën kä buɔ̱ŋni tia̱a̱ wanɛ mɛ. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ liŋ. Buk in dee kɔn kuɛn kɛ nhiam ɛ Ibru cio̱kä 12. Bäth 1 kɛnɛ 2. Banɛ min cɛ lar banɛ liŋ. Ibru cio̱kä 12. Bäth 1 wäkä 12 cɛ wenɛ. Kɛ kui̱c kä mɔmɔ. Kɛ ɣöö ca kɔn gul ɛ buɔ̱m nɛɛni mi di̱i̱t. Kuanɛ tin dɛc kɛ kɔn woc kɛnɛ jiäk tin ca kɔn käp. Kä riɛŋnɛ kuaŋnɛ min te nhiamdan kɛ dhieel. Kä guiɛcnɛ ni Yecu in la tuk kä pek ŋäthädan. Min ci lia̱a̱ rut wi̱i̱ jiaath kɛ kui̱ tɛth kä lɔaac in te nhiamdɛ. Kä kenɛ riɛk kɛ duŋ po̱cä. Kä nyuurɛ kui̱ cuëëc kɔam Kuɔth. Ɛn i̱ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn canɛ liŋɛ. Ciök ɛ rɛwdɛ, ɛ ji̱ Korinth ɛ rɛwdɛ, ciök ɛ 3, bäth 18. Min cɛ la̱t kɔn jɛnɛ. Kɔn diaal nyuɔ̱n ɛ buay Kuɔth, buay Kua̱r ni Yecu kɛ nhiamdan in thil bi̱i̱ kä jɛn buay ɛmɔ bi kä Kuäär min la Yiëë. Cɛ kɔn loc ce̱tkɛ jɛ. Cɛ buay mi di̱i̱t mi thil pek nööŋ. Ɛn ta̱a̱ da̱a̱n rɛy gɔaa mɛ ca pa̱a̱r kɛ thil ɛma. Ku thil ɛma jɔc ti diaal thi̱n. Lot rɔ ji̱ nhial guic kɛn kɔn cieŋ tin cieŋ kɛ kɔn bä guic kɛ kɔn. Kɛ cieŋ ti te di. Kä nɛy tin thieek kɛ kɔn bä guic kɛn kɔn. Ɛn i̱ thuɔ̱k ce̱t kɔn kɛ thil ɛma. Nyin Kuɔth in go̱o̱rkɛ a ɣɔw kä kɔn. Bikɛ dhil jɔɔc rɛy cieŋni tin te kɔn thi̱n. La dan kɛ thuk Kuɔth ti gɔw ce̱tkɛ mi ca kɛ lat kɔn ɔ, ɛ nyiemani kɔn kɛnɛ dämani kɔn. Ka̱mnɛ kɛ kä luɔ̱cnɛ thi̱n ɛ kɛ cup lɔcdan. Mi cikɛ bi cop lɔcdan bi ŋa̱thdan wek mi niɛrɛ ba kɔn joc a gua̱n tɛr. Ɛn cieŋ in ca lar banɛ cop thi̱n kiɛ mun in ba ka̱m kɔn canɛ bi jek. Ɛn i̱ cuɔ̱ŋ ni buŋ. Kɛ ŋi̱i̱c ca ŋi̱i̱c kɔn ɛ nyimandan ni Rebecca. Guic duɔ̱ɔ̱rä kɛ ca̱r kɛnɛ ca̱r kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mi gäi naath. Gɛr cäri kɛ nyin yieekä bɛ cieŋ riäŋ bɛ kɛ gɛr. Gɛr cäri kɛ nyin yieekä bɛ cieŋ yieekä bɛ kɛ gɛr. Gui̱cnɛ rɛw ti̱ti̱ Kuoth wä kɔn kä jɛ kä min cɛ ka̱m kɔn rɛy ŋäthkä ɛ yiëë. Kɛn cieŋ yieekä tin cieŋ kɛ kɔn tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r bä rɛydan mi cieŋ. Mi lo̱k ɣöö dee yiëë Kuɔth dee bä rɛydan. Ɛ yiëë gua̱n jiäkni mi lät kɛ ciaŋ riäŋ. Kɔm go̱o̱r kɛ jaakɛ ji̱ kɛ jaakɛ ɣä. Go̱o̱r Kuoth wä bɛ nyuur wi̱i̱ kɔam lɔaac. Kä go̱o̱r gua̱n jiäkni jɛ i̱ bɛ nyuur wi̱i̱ kɔam lɔaac. Lun ɣöö ci kɔn lät kɔn dee ŋa̱c. Ɛ ni mi go̱o̱r kɔn te la̱t kɛ kɔn ti kä Baibol ɛ ŋi̱eec kɔn. Mi ciɛ jɛn inɔ. Banɛ thol ce̱tkɛ nɛy tëë ci kɔn kɛ liŋ ci thol. Kä dee nhɔk ni ɣöö ci kɔn bi thol. Ci kɔn bi thol rɛy ŋäthkä. A pin ni nyiŋ yieekä rɛydan. Kɛn tɔ diaal i̱ bi thuk tɔ. Ciɛ kɛn tin bi kɔn ca̱r a la̱th thi̱n. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ bok jɔak i̱ bi kɔn kuɛn, Rom cio̱kä 12. Bɛth 1 kɛnɛ 2. Mi lätdɛ kɔn ɣöö nɛ kɛ kui̱c ɛmɔ dämaari, laŋä yɛ kɛ kɔ̱c lɔaac Kuɔth, ɛn ɣöö thöpɛ rɔ Kuoth ala muc ti tëk, ala ti rɛl kɛ rɔ, kä nhɔk Kuoth kɛ min la duɔ̱ɔ̱p palä yieenikun in thuɔ̱k. Cuarɛ ce̱tkɛ ji̱ ɣɔaa ɛmɛ. Gɛrɛ cieŋ cärikun, cieŋ cärädun, ɛn ɣöö dee yɛn min go̱o̱r Kuothɛ ŋa̱c agɔaa. Mi gɔaa, mi nhɔkɛ, kä thil diw. Ya, ko̱r tekɛ kɔn ca kɔn la̱r ti̱ti̱. Ca wekɛ kɛn tin ku gua̱n jiäkni kɛ yuuth la yio̱w ko̱rɛ ti bɛ kɔn ben woc rɛy ŋäthkä Kuɔth kɛ jɛ. Ce̱tkɛ nɛy da̱ŋ wäl tëë ca woc rɛy ŋäthkä Kuɔth kɛ ɣöö kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r ni cia ŋäthkä mi dee kɛn mëë ca kɛ ja̱k kɛ jɛ lat kɛ luɔtdɛ. Ani liɛŋni ti ca lat kɔn ti, ɛ nyimandan ni Rebecca. Bi kuääri Kuoth bɛ ti̱ti̱ bɛ kɛ jakä cuk lɔcdan min banɛ ŋa̱c te kɔn kɛ cät da̱ŋ rɛw. Cät da̱ŋ rɛw tin tekɛ kɔn cät Adam. A jɛn cät in dieth kɛ kɔn. Ɛn cät ɛmɔ mi kɛn ɛ kɔn li̱w bɛ tekɛ ti guic kɔn kɛ rɛy ɣɔaa ti ce̱tkɛ ti ca lat i̱. Bɛ kɔn nööŋ ɣöö dee tekɛ ti tɛɛr puɔ̱nykɛ kɛ go̱r kɛ pal ɛ lɔaac. A gua̱n jiäkni kä go̱r Kuothɛ. Kä ko̱r ɛmɔ tɛɛr jɛ kɛ ji̱. Thil ram bi ji̱ luäk kɛ jucdɛ. A ji̱n kärɔa kä ɣän kärɔa. Ɛn cuɔ̱ŋnɛ. Kɛ min ci Kuoth ɛ la. Mɛ ca com kɔnɛ ɛ dämani kɔn ti nhiam. Dɔm na ŋa̱thdiɛn. Ɛ cät Adam ɛmɛ. Cät in bi ɛ woc ɛ cät Kritho Yecu. Banɛ rɔ diɛl car ala nɛy ti ci li̱w kɛ Yecu kɛɛl. Li̱w kɔn di. Li̱w ni cieŋ riɛŋ tin go̱o̱r ɣɔw mɛ, tin go̱o̱r ɣɔw nyin ɣɔw amɛ. Kɛ kɛn kulɛ li̱w ti rɛydan bi kulɛ tek ni cieŋ yieekä. Kɛ ŋa̱thdan kɛ Kritho. Kɛ ben Kritho cät dɛ rɛy lo̱cni kɔn. Manɛ kɛ tiam kɛn te diaal ti kɛ ɣöö ci Yecu tiam. Kɛ cäŋ kɛ bäkɛl ala Friday. Ca wee tëk kɛ cär ti dee kɔn kɛ rep. Cär ti dee kɔn kɛ rep. Thilɛ kɔn cär kɔ̱kiɛn lat kɛ ni cär tin ca ci kɔn kɛ nɛn kä Kaleb kɛnɛ Joshua. Nɛy ti ŋa̱thdiɛn ca ruac nɛn kɛ kui̱ nɛy diaal rɛy Kuɔth. Ɛn ram mi tekɛ ŋa̱th kiɛ mi guur ciöt Kritho. A ŋäth ɛ Kuoth. Bɛ nɛmɛ ka̱n la ruac nɛn kä rɛy tɛɛkädɛ. Ku go̱r kɔn diaal wä banɛ cop gua̱a̱th ëë ci Kaleb kɛnɛ Joshua cop thi̱n. Ɛ jɛn go̱r kɔn mɔ banɛ cop thi̱n. Banɛ ca raan ëë kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi rɛwdɛ. Ci Kuoth yiëëkiɛn kɛnɛ Joshua kɛ ŋa̱thdiɛn. Ci Kuoth kɛ yop. Amäni nɛy diaal ti tekɛ ŋa̱th bä rɛy gɔaa. Yop Kuoth yiëëkiɛn kɛ ɣöö bikɛ thuk Kuɔth ti gɔw bi kɛn kɛ lat. Bikɛ nɛy ti ŋuan. Bi kɛn kɛ ri̱t rɛy gɔaa mɛ. Ti bi kɛn kɛ naŋ kä kɛn ɛn rol nhial. Bok in dee yɛ kuɛn thi̱n, dee yɛ kuɛn kä Patriarchs and Prophets, page 512, kɛnɛ page 513. Mi wi̱i̱ kuɛn bɛ ji̱ luäk kɛ tin diaal tin ca lat wanɛ mɛ. Ca wee bi tiɛm ni kɔn, kɔn nɛy ti ca kɛn, ca bi tiam ni kɔn kɛ ɣöö ti Kuoth kui̱dan. A Kuoth ruac kɔn ŋot kɔn kɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɛ. Ɛ ŋi̱i̱c kɔn kɛ kui̱dɛ. Ɛ ca kɔn ŋi̱eec, ɛ ŋi̱eec kɔn ti kɛ kui̱dɛ. Jɛ Kuoth jak Red Sea kɛ kuut kɛnɛ Jordan. Mi tëë ti ci lät in ta̱mɛ rɛydan. Ci wä thɔɔl Kuoth mëë cɛ kɔn la̱t kɛ nhiam. I̱ kuec lɛ ben thɔɔl in täämɛ. Ci Kuoth dee mɛ thol. Ɛn luɔcni wi̱dan kä Kuoth. Ŋot ɛ tëë kɛɛl kɛ kɔn. Kä tin cɛ lar i̱ bɛ la̱t kɛnɛ kɛ kɔn thɔl kɛ lätni. Thol i̱ ŋa̱th. Kɛ ɣöö liec kɔn jɔk. Kɛ kɔn i̱ pur kɔn ɛ wä nhiam. Min dɔ̱diɛn dee kɔn ɛ mat thi̱n wanɛ mɛ. Ɛ ɣöö nɛ ŋi̱i̱c Kuoth kɔn kɛ cieŋ ko̱o̱r rɛy ŋäthä. Tin bi kɔn jakä cup ro̱l nhial. Mi ci kɔn käŋ rɛc. Ni kɔn rɛy ŋi̱i̱c kä mi di̱i̱t. Cuanɛ guic ŋi̱i̱c in go̱o̱r Kuoth ɛ bi ŋi̱i̱c kɔn. I̱ ŋi̱i̱c mi banɛ cu liŋ ɛn täämɛ nɛmɛ kä bɛ cu cop lɔcdan ɛn täämɛ mi banɛ te thi̱n i̱ ciaŋ. Mi ken lia̱a̱ ben banɛ te thi̱n ɛmɛni mi ci Yecu ben. Kä mi ci lia̱a̱ ben bɛ kɔn jek kɛ lät kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛn ŋi̱i̱c kä bɔk ɛmɛ. Bä yɛ ka̱m liak. Kä bä yɛ la̱t tɛ̈th lɔaac. Kɛ min cia ŋi̱eec. Kä cakɔ liŋ cɛ ro̱ŋ lo̱cnikɔ. Ani bi Kuoth yɛ poth. Kɛ ji̱ gɔalikun, ji̱ ciëënikun, mäthnikun, ji̱ duɔ̱ɔ̱li diaal tin te yɛn kɛɛl kɛ kɛ. Ani käm kɔn Kuoth liak. Koci kɔn nyuɔth ŋi̱i̱c mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ruam nɛ jɛ thi̱n. Amäni ben Kritho. Wanɛ wä nhiam inɔ. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Kuäär nhial kɛnɛ piny. Kuoth mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn gua̱th lony kɛ pi̱i̱ni. Ci nɛy la lɔc tɛth kɛ gua̱a̱th ci ka̱m kɔm mi kɛ kui̱ buk ŋi̱i̱c kä min ci ka̱m nɛy. Kuäär, cakɛ nɛy ku da̱ŋ rɛw tëë ci buɔ̱m rɛy ŋäthkä. Cakɛ jɛ ŋa̱c in ɣöö cikɛ rɛm mi di̱i̱t naŋ kä Kɛnɛn. Kän nyuään ëë guic kärɔ̱ kɛ jɛ. Ciɛ wä loc ni buɔ̱m. Amäni kɔn bäŋ rɛy ɣɔaa mɛ. Nyuan kɔ kä kɔc kɔ. Thiec nɛy luaŋdu min di̱i̱t kɛ yiëë. Ɣöö rep kɔ kɔn diaal. Kɛ ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ bum. Kuoth cäkä. Tin diɛɛr kɛ kɔ. Jakni kɛ kä ti bakɛ tiam. Tin cuɔ̱c kɛ kɔ. Kɔ ŋa̱c kɛ jɛ thil mi ti kui̱cdu. Bi kɔ luäk kɛ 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 ɣöö bakɛ kɛ tiam. Ci nɛy ka̱m liak Kuäär kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Kä lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Cuŋni kɛɛl kɛ nɛɛkun ji̱ Adventist diaal wi̱i̱ mɔ. Kä nɛy diaal ti go̱o̱r kɛ thuɔ̱k tɔ. Romni kɛ kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k mɛ liŋ. Ci ni̱n kua ɛlɔ̱ŋ. Kuäär ɛ cäŋ kui̱c nɛy cäŋ in bi ben kɛ ji̱. Ɣöö tëë ci Yecu kä lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ tuɔɔk. Jakni wäthkɔ kä ti cuŋkä. Kä kɔ ta̱kɛ ji̱nkä. Kɛ ɣöö bi ben ce̱tkɛ wään. Käm nɛy liak Kuäär kä käm nɛy puɔ̱ny. Kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac. A puɔth kɛ ciötdu min gäi naath. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ruɔ̱ɔ̱dɛ ni rɔ. Ta̱a̱ kɛ juɔl mi bec. La ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱ckɛ. Jiacɛ ni rɔ kɛ ɣöö bä nɛmɛ bä ɣɔn kɛ mi lat jɛ yɛ. Kol ɛ summary. Cɛ thaani bi naŋ. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ yɛ gua̱thni tin ɛ wä thi̱n. Bɛ thiaŋ kɛ yɛ gua̱thni tin ɛ thiaŋ thi̱n. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ rɛy wäärkä gua̱thni tin ɛ wä thi̱n. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ gua̱thni bak kɛ ɣɔw ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny bi kɔn ɛ ka̱m Kuoth ɛ kärɔa. Bɛ kɔn bo̱th rɛy ŋäthkä mi ro̱ŋ kɛ Yecu Kritho min gɔaa.